Mungkin ada, mungkin teman-teman di rumah. Oh, STB itu, dorang ja bilang, Oh, iya, iya. Susah senang bersama. Susah pa sapa? Susah pa kita, senang. Nah, tunggu dulu. Oke. Kira-kira karena ini so baku saip kantal tidak pernah cair, ngoni ini dari kampus ini, eh? Dari awal masuk kampus ngoni ini, eh? Baku bawa, eh? Baku saip, baku bawa. Baku bawa, eh? Kebetulan torang pas belum ketemu Gimbal ini, torang satu organisasi. Oh, kira batunangan. Cinta alam. Oh. Nah, torang di Di pecinta alam. Pecinta alam. Alam. Iya. Alang. Makassar. Ya, pecinta Makassar. Biasa di alang-alang. Kusu-kusu. Aduh, bahaya. Kalau bukan ini, iya, iya. Nah. Berhamburan di mana-mana. Wah. Di antara ngoni tiga, sapa Ati yang paling banyak tabuli ni Ati? Kasihan. Coba, jujur saja. Jujur, jujur saja, jujur. Sapa yang paling banyak tabuli? Kita, Utu. Asli. Kita nggak mau. Batamang, batamang deng dorang harus kuat. Kuat hati, kuat mental juga. Kuat mental. Tapi yang jaga kasi semangat pa ngana sapa? Kita to? Oh iyo, ngana lah. Oh, ngana dia pe penyemangat. Asli. Penyemangat. Heeh. Kalau Tukul berarti kuat bakase doi. Iya, oh, kuat bakase doi. Tapi kalau bakase jatong dua-dua memang parah, ya? Dua-dua parah sekali, dua-dua memang. Coba, Nyot, mana yang paling parah dorang dua pe bahina? Di antara dorang dua pe bahina, mana ini yang paling parah? Yang paling parah, oh, ini. Iyalah, Sukantara. Ini. Nah, coba, kita cuma pelan-pelan dia, pelan-pelan, tapi dia kena di, oh, coba, coba ente, ente. Kalau apa? Curhat sama nangis, sama telinga. Tembus-tembus kalau memang kayak macam tusukan piso, dong tusuk deng piso, tembus-tembus belakang. Oh, duh, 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 duh. Cuman anak masih tetap berkuat. Bakuat, bakuat dang, bakuat. Bakuat, oke. Jangan menangis. Bersyukur karena diberikan hati yang kuat toh, dengan pemahaman, memahami keadaan itu. Iya, iya. Oke, oke. Nyot, coba boleh tidak ente curhat sadiki depe te Tukul pe kalakuan ini pa ente? Waduh. Apa kira-kira hal yang paling ente tidak suka? Kejadian atau pengalaman apa yang memang bikin, awas ngana pula. Ini pertanyaan, pertanyaan ini yang, pertanyaan ini yang memang paling anak ni mau jawab sebenarnya. Oh, tekan. Tapi di sini harus jawab. Cuman karena torang ada di ruangan yang memang pas untuk mo bacerita akang tentang itu. Oke, umbar. Konten spesial ini. Sahabat pojok mo ini nih, dorang jo tukang bakepo. Ada tisu mo pake? Tadi kasih ini. Kota mek-mek. Kasih dekat, supaya orang tahu. Kalau dia, dia memang jahil sekali pa kita. Jahil sekali. Tapi Tukul so jawab, aduh, aduh. Dia jahil itu, kalau kita ini, sebenarnya sampai dengan saat ini kita tangkap itu dang, selain menjatuhkan pa kita, tapi membelajarkan pa kita untuk jadi kuat dang, toh. Betul. Jadi tameng pola hidup. Oke. Kayak macam contoh, bacuci baju, bacuci baju. Waktu kita masih tinggal di sana, masih tinggal di Wanlo, bacuci baju itu. Kita sementara bacuci baju itu, tiba-tiba ada pakaian kotor yang talempar sampai di mesin cuci. Oh. Oh, kalau dulu tuh, kalau yang kemarin-kemarin kan so pake mesin cuci torang tuh. Tapi tetap tu pakaian kotor itu jaga talempar ke mesin cuci. Dan mau nggak mau tetap harus cuci. Sapa pe pakaian itu, ya itu? Orang kamar belakang. Yang kita jaga tidor akang di kamar. Orang kamar belakang yang kita jaga tidor akang di kamar. Jaga minta akang doi makang, bablanja for masak seluruh kebutuhan. Oh, di Wanlo kalau ente pasiar ke sana, ente yang ba ini urusan dapur, ya? Mau nggak mau jadi koki. Koki kapal selam. Mau nggak mau jadi koki. Iya kan. Oh iyo, ana so pernah rasa juga masakan le Nyonyot itu. Iya, Bang Yuna pernah, Bang Juna pernah luda di muka. Iya. Depe tekanan di sana yang bikin harus ana jadi koki, itu karena STB, dong bilang STB dang. Apa itu? Ada mungkin teman-teman di rumah. Oh, STB itu, dorang ja bilang, susah senang bersama. Susah pa sapa? Susah pa kita, senang. Aduh. Cuman, kalau kita pribadi, kanal pa dia itu bukan cuma di One Love, di Armadi, di kita dulu niat mo kuliah di Gorontalo. Sebelum kuliah itu kita so gabung-gabung deng dorang. Dorang di Mapala Alaska, kebetulan itu dorang mungkin ada something problem apa, something problem. Sadap sekali. Dorang Langsung apa jamin? Ini jangan. Terus, terus. Jangan banyak menjatuhkan, halus, halus. Ya. Dan kita ada cerita ini for depe kepentingan ini. Oh, oke, oke, oke. Kepentingan. Oh, teman-teman ada yang apa-apa, yang penting tahu tuh. Bongkar, bongkar terus. Nah, baru-barunya bagaimana? Tapinda dong pe sekret di belakang pa ta pe tampa tinggal yang di Liluo itu. Ada rumah pondok. Nah, di situ kita kenal pa dia. Kenal pa dia. Pandangan pertama. Ya, pandangan pertama, nyanda jatuh cinta. Kagum dang, waduh. Oh, keren. Karena beliau ini, kayak dong bilang apa ya, jago dang, jago dalam segala hal, toh. Saya bekerja kreatif, apa semuanya. Kita jadi, kreatif, wih, kita kagum dengan dia ini, toh. Kalau karya kita nya percaya. Heeh. Hah? Kalau karya kita nya percaya. Oh, kalau kerja. Kalau kreator, Iyo, kerja dalam hal menciptakan kreatif, toh, dia. Kita. Jadi pas kita kagum, mulai kita bilang, "Ah, kita so, kita harus dekati dia ini dia." Oh. Toh, baru dia salah satu. Jadi cikal bakal ja baku tamang ini. Pertama, perkenalan. Oh. Cikal bakal jadi, memang depe tragis itu dari awal itu memang soulmate. Memang soulmate, dapat tindas, pokoknya semua ada. Itu bukan soulmate, depe nama Nyonyot Pajule. Nah, dari situ tuh, dari situ kita apa? Batamang deng dia, batamang deng dia, pi kasana kamari, pi kasana kamari, sampe baurus kampus, dia batamang akang pa kita. Dulu yang maso di teknik, tapi lantaran batamang, lulus di ekonomi. So talalu batamang deng dia, jadi kita pindah di ekonomi ulang. Karena dia nda mau satu fakultas deng dia. Oh. Bahaya. Bahaya. Baru di luar kampus saja, aduh, so minta-minta ampung, apalagi di dalam kampus. Lebih dia meracun itu. Aduh, dia memang so pasang ini rante, so pasang rante anjing di sini. So, Nah, sabar, Nyot. Itu salah satu proses Nyonyot pe kisah hidup. Iya. Oh, iya, iya. Sampai dia dapat depe apa, posisi sekarang ini. Ini posisi apa sekarang? Pe kanan? Freedom. Nah, posisi sekarang. Cadangan mati. Torang pe tujuan sekarang, posisi dalam hidup itu total freedom. Freedom. Total freedom, eh. Asli. Merdeka. Wih, total freedom. Merdeka dengan segala apa? Freedom. Segala kekurangan, kelebihan, eh. Iya. Oke, oke, oke. Macam kita bawa tadi itu. Nah, kira-kira kalau misalnya untuk Andi ini ya, de baliat dorang dua ini bagaimana, Andi? Nah, kalau tadi tentang apa, curhatan le Nyonyot, ternyata lebih menjurus ke tukul. Kalau ente curhat, yang mana ini yang paling menyiksa batin dan raga ini di antara dorang dua? Kalau Nyonyot memang dia terbaik, serius. Oh. Soal depe bamasa, dia baik. Abis jang koprol, abis itu ngoni mo kas jatong ulang dia, kasiang. Kalau masalah bully itu memang so takdir. So takdir, Pak. Masa konsep bully jalur itu, maksudnya. Ya, nah, maksudnya kita ini cuma, apa dong bilang? Mengikuti jalur. Ya, itu. Oh, gitu. Oh, nggak ada ikuti depe jalur ini. Sebenarnya. Oh, baru kita tahu. Depe. So pakar di mana? Ya, nama kalau Nyonyot, dorang dua ini memang the best. Kalau tukul mulai dia bantu kita pe usaha, mulai sekarang tuh dia mulai. Ah, kira-kira ada tidak pengalaman dengan dorang dua yang memang bikin pastiu? Iyo, ada. Oh, betul, betul. Curah kamari jo kalau begitu. Betul. Kalau Nyonyot, nggak ada sih, kasiang, depe bikin susah dong. Tapi ente yang bikin susah pa dia terus, ya? Iya, iya. Ngana inga waktu ngana abis bensin, sapa yang tolong? Bapolong buango kan, bapolong buango kan, bapolong buango to. Sapa ngana batarea akang? Andi ngana no. Karena ngana cuma ngana di muka. Kalau tidak di muka, dia ada akang. Makanya itu beda tuh kita untuk kita ada hati. Iya, betul, betul, betul. Padahal sebenarnya kita kalau bikin rupa tukul, ta mesti tinggal ngana. Ih. Mar kita nya sama deng tukul. Oh, tenang kita, tenang. Tenang, tenang. Sabantar tidor tenang kita. Woi, ini podcast, kita mau bully sama tukul. Mar dia ini, men. Alah. Parah, eh? Coba, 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 apa yang lebih parah ini? Ini HP tuh. Ngana boleh ambe itu nyanda? Tidak boleh. Cuma ngana, boleh. Nah, boleh tuh. Dia nimbole itu, men. Dia mo alasan, karam depe kaki. Akhirnya sekarang butuh karam. Dekat begini. Sampe bagitu, men, dia nimbole. Baru karena kita so tabiasa, dia mo suruh, kita nimbole. Sekarang kita so nimbole. So tau dang depe slak. Oh, anu, macam patung panani, eh. Iya, tunjung sana, tunjung sini, eh. Iya. Depe alasan juga bikin kasiang, men. Saki. kaki, karam kaki, tangan tasala. Mar butul sekarang apa? Terjadi itu pa dia, bangka depe kaki. Itu karena Nyonyot pe doa tiap malam itu. Gimana, Nyot? Ngana doa atau kase tau? Ya. Ajab, ajab, ajab. Mar 3 hari lalu dia dapa pa kita. Aduh. Oh, dia dapa bagaimana? Asbak, dia ini baroko. Kong di muka pintu. Dia taru di muka pintu. Dia cari, "Andi, mana asbak, eh?" Tanya, "Ih, ngana taru di muka dang." Ah, kita nda ambe karena kita tau dia basuru, biar dia bajalang. Ih, dia dapa kita, men. Dia bilang, "Andi, coba lia di luar sana sapa sto itu, eh?" Kita pi ka sana, kong, "Andi, minta tolong dang. Ambe kan tu asbak." Mau tidak mau asbak so di kaki pa kita, men. Dia jaga dapa di bagian. Dia dapa di situ kita. Aduh, parah. Baru dia itu paling sanang itu apa? Dia mo pancing bacarita, tapi itu hati-hati pa dia kalo dia mo pancing bacarita. Masalah, aduh, kalo masalah yang intim-intim bahaya kong dia. Pura-pura bagini dia rekam itu. Oh. Muncul di Facebook, men. Bahaya pa dia ini. Bajebak, ya? Iya. Aduh. Parah. Sama dia su bikin konten. Iyo. Pura-pura mo berak nyanda. Betul. Toh ini kalo dulu-dulu so top deng konten-konten, torang so viral so. Iyo. Oke. Kalo dia ini ada lagi? Nah, dia ini kalo mo bilang ini company. Tapi cuma depe baku sedu dang sebenarnya. Company so pulang, dia yang tatinggal. Iya, itu. Kayaknya dia ini Belanda ada pukul dulu, makanya tasisa di sini dia. Mar nyanda. Saling depe kesampingkan dulu depe apa dang toh, depe jahil yang tukul ini, tapi dia support terus kalo tamang bausaha, serius. Oke, kita suka sekali sip. Pa dia. Ah, makanya itu apa yang kita bikin pa dorang itu. Jang percaya no, tuh. Kita dengar, kita dengar, dengar. Dengar, dengar dulu, kwa. Oh, tadi. Mau klarifikasi, klarifikasi. Oh, klarifikasi. Oh, klarifikasi. Klarifikasi. Ah, hal-hal apa yang kita bikin pa ngoni itu adalah ramuan for ngoni pe kesuksesan. Oh, itu ramuan nih. Ramuan. Ramuan. Nanti ada barasa. Jadi rasa sakit dan. Orang itu asli. Sekarang bakasi motivasi dong. Dan dulu yang bakasi motivasi sukses itu begini, begini, begini. Ini bukan basuru. Maksudnya kalau kasih tu lia. Iya. Orang ini gimana nih? Aduh. Nah, klarifikasi apa? Klarifikasi dia bagaimana ini, Tukul? Ya, itu macam tadi, no. Ya, lagi-lagi kita sekarang bapilih-pilih teman. Nda semua teman kita melakukan apa, hal-hal jahil seperti tadi itu. Hanya orang-orang tertentu, orang-orang yang spesial dengan kita, yang kita anggap spesial, pasti kita bikin kelakuan-kelakuan seperti itu. Jadi, dorang itu teman-teman spesial di mata pa kita. Maksudnya, kalau spesial kan kita taangka dang. Bukan spesialnya pakai keju. Mar depe, aduh. Kalau kita spesial sekali. Iya. So manangis kita ini. Carita dulu, dulu. Mar, masalah spesial, dia kasi tinggal ngana anu bagaimana? Carita dulu pa Upi. Dia kasi tinggal ngana. Oh, ah, itu. Apa ini? Kasus apa? Itu dia yang tinggal paling berat tuh kita rasa di hidup Banyuwangi. Tukul bikin apa lagi ngana? Coba cerita lagi. Perjalanan. Nyanda, kemarin torang di Manado. Oh, oh. Carita, Manado. Ah, torang terus? Mo bawa ini dari One Love ini mo pigi pa tamang pe apa dang? Papa pe melayat dang, kedukaan. Terus, terus? Dari Tomohon sampe Tomohon itu, Tomohon. Kita bawa Vespa, dia bawa baku bonceng deng tamang cewe pake matic, toh. Abis acara itu, torang turung ka Manado, pi pa tamang, tamang istilah tamang bilang, "Singgah dulu pa depe kedai kopi, mo ngopi-ngopi dang." Setelah sampe di sana, so pulang ini jam-jam 3, itu jam 3 amper siang. Pulang torang iko jalang blakang yang dong bilang itu jalang ring road deh, ring road yang jalang blakang mo tembus ka Airmadidi. Ah, itu Citraland, eh. Bar, bar. Memang kita firasat so mo abis akang bensin, tapi kita pikir, oh, mo berhenti di apa, di jalang so mo dekat-dekat. Ada itu apa, bukan sebelum, sesudah patung. Oh, terowongan, terowongan. Itu kan ada tampa bajual bensin, toh. Ya. Dorang yang, sudah so baku bawa torang ini, kita yang blakang, toh, yang blakang. Terus? Sampe so mo dekat-dekat itu, kita pikir dorang mo basingga lei mo baisi bensin. Ternyata terus. Kong kita so baku iko deng dorang dang, so baku iko ulang dang, so baku iko. Kage kita mati kage, mati kage, mati kage motor, abis akang bensin pas di kaluar terowongan. Tapi sebelum mati itu kita so bagas-gas full. Kode ini? So kode bagas-gas full. Ah, bar, bar. Ih, kalau memang apa? Ada panah wire nggak bagi? Weh, panah wire tabage. Dorang itu so tau depe knalpot to, knalpot Vespa basar skali bunyi to. Dong so nyanda dapa dengar kita pe knalpot Vespa, dong turus-turus. Sedangkan dia cuma mangada ka blakang, nyanda ada. Atau mangada ka blakang cukup maki, maki. Dorang tinggal ngana? Dong tinggal kita. Astaga, nauzubillah. Weh, kong ngana tau di saat itu kalau di Manado jam-jam 3 malam to, Rawan. Rawan, rawan apa? Pokoknya torang kan menjaga torang pe keamanan juga tuh. Kalo di tampa yang galap-galap dang kasiang tuh. Oh, orang, rawan. Oh, setan perkosa ya, setan, tako itu. Sedang masa setan perkosa setan. Ah, itu dulu yang kemarin kita bilang, aduh, kita harus, pokoknya harus, kalau so selesai ini masalah ini, baku ulang-ulang kawan love, kita nya akang bacerita deng dia. Oh. Asli kita so. Oh, jadi posisi maraju ini dia maraju ini. Sekali kita. Masalahnya setelah dorang tinggal itu, kita ada bagade, kita pe dompet doi kosong. HP mati. Tuh, HP mati. Ada doi di ATM. Cuman di sekitaran situ, depe ATM cuman satu, kong harus ke atas, balik ulang ke jalur belakang ulang. Nah, balik ulang, balik ulang, batola sampe di tampa bajual bensin. Tagade kita pe apa, HP. HP. Di KTP, supaya lebih dong yakin dang to, mo bakase. Kiapa baru cerita ini ya? Hah? Baru cerita kasih. Nah, maksudnya kita langsung sedih sih sebenarnya. Asli. Sedih mar karena dia sedih. Mar, sedih mar kita lihat tuh pe lutut bawa gitu. Jangan cerita. Cerita jo, cerita. Baru nyot, baru nyot. Masih penasaran lo kita ini. Kita so abis isi bensin, kita so kase kasiang, kita pi di ATM yang ta bilang tadi itu dia. Pas sampe di situ, itu ATM, pas kita kas maso kartu, kita tinis depe apa samua, ATM rusak. Error bagitu dang, ta pikir, "Oh, mesin yang error." Nah, isi 1 liter to, dia bilang, "Ah, boleh, muka Karombasan ini, mo turun-turun Karombasan." Jadi kalau yang turun-turun Karombasan, di situ memang ada tampa ATM, ATM lagi to. Sampe di situ, ATM yang kita punya, depe mesin tetap sama, error, error, error. Nah. Kita tes di ATM yang lain, di BRI apa semua, kosong lagi, apa, error lagi. Dia bilang, "Aduh, mo sampe kamana kita ini?" Mar kita iko terus, no. Sampe di muka Mantos, tes ATM semua, error. Bajalang lagi sampe di, pokoknya depe mentok itu di Kairagi. Tapi marah ini kan, dalam keadaan marah. Marah lah. Nyonyoto. Memang so segala makian. Walau, ngana maki pa dia ini. Iyo. Tapi dalam hati, ya. Iyo, maki dalam hati. Cuma kecewa waktu itu dang. Mar di posisi itu kita deng Ayu itu gelisah sebenarnya, bapikir pa dia. Kita percaya, kita. Gelisah, orang pergi ada Madidi. Kita masih nggak tahu, taputar-putar di Manado, ada bacari apa, bacari ATM yang boleh mo kase kaluar doi. Supaya kita mo bayar itu kita pe HP deng KTP. Baru dapa itu ini. Nggak dapa. Atau aku kuat ini. Di Kairagi. Di Kairagi, pas sampe mentok di Kairagi, ATM samua bermasalah, kita putuskan untuk, oke, ada di dekat Kairagi itu ada bengkel Vespa. Bengkel Vespa. Lanjut, langsung ada Madidi. Nah, lanjut ada Madidi, kita pikir cuma 1 liter, sampe Kairagi itu mungkin so setengah. Kalau bale ulang, kita pasti tetap mo ba utang ulang, to. Jadi kita singgah di Secret Vespa itu, di bengkel, kita tidor situ. Nanti dia besok, kita bilang, nanti besok pagi jo dang, besok pagi atau siang, kita cari ATM ulang, sapa tau cuman error depe mesin atau depe sistem apa samua. Baru dia besok ini, no, bilang, "Ah, sudah." Jadi besok kita so pigi di ATM, ambe doi, so pi tebus kita pe apa, baru pulang itu 10, so pulang itu penuh dengan emosi ini. Sampe di sana kita mo feto, sampe di sana kita mo ludah. Tapi sampe di sana, sampe pulang kita, kita bilang, "No, ini satu pelajaran yang pasti nggak dapat dari kejadian tadi." Sampe di sana cuma masa, cuma masa cuci piring. Aduh. Rencana bafeto langsung lulu, eh. Langsung lulu. Aduh. Apa pas ngaliat pa depe muka bagimana? Wih. Nggak jadi. Memangnya jadi bamarah, senior. Boleh. Tapi nggak bacaritakan langsung. Kita bilang, "No, tega ngoni." Kita langsung masuk ke dalam. Pas sampe kita bilang, "Tega ngoni." Langsung masuk ke dalam. Kita lihat, waktu ngana bilang tega, dia di belakang begini. Kong dia bilang begini, dia bilang begini, "Kita tau ngana, Nyot, abis akang bensin, eh, bukan abis akang bensin, kita tau ngana akang mati akang motor. Cuman kita deng, tapi dia deng depe tamang itu bilang, kalaupun torang mo bale, nya ada yang torang mo tau mo biking." Oh. To, dong pikir jadi, dong pikir itu bukan abis bensin, cuman mati motor, kong kita boleh mo biking dang, to. Trouble ini. Setidaknya ada tamang. Kita, ya, kita pe harapan seperti itu. Cuman dong bapikir mungkin, "Oh, Nyot boleh atasi itu berkat depe pendidikan apa samua." Dia bilang, "Iyo, Uti, nanti." Berarti sabantar, berapa jalan dia? Oh, haruslah. Iya, berapa jalan? Balas ya. Jangan. Kita bukan orang yang seperti itu. Oh, tidak pendendam, ya. Itu tidak di, saya tidak diajarkan. Tidak dendam. Tidak dendam. Tapi ngana ingat tu carita. Kita ingat terus itu. Iya, asli, asli. Dari kejadian itu, ya, ada pengaruh baik for torang samua pas CSP kemarin di Luwuk. Tidak mungkin. Serius, ada pe dampak positif. Apa itu kejadian yang tadi itu yang menyiksa dia, dia dapa samua depe enjoy di pas CSP acara di Luwuk. Oh, iya. Pokoknya samua apapun yang kejadian-kejadian yang ada sangkut paut deng kita. Bebas, terlepas samua, eh. Samua itu pasti ada pe apa, alasan kita bikin itu. Yang dia bastatusnya nak kaluar pa ngana dang. Kalau memang itu bebas. Ah, itu le sih. Apa pe status? Sampe ngana blokir, nyot. Ya, ndak. Depe status disembunyikan dari pa kita status. Oh, oh. Status siapa itu? Status de ini. Orang beliau. Oh, oke. Cuma kan kadang manusia kan bagitu, nyanda selalu melulu-melulu depe, apa, istilahnya, pe hati senang terus, dang to, pasti ada sedikit kecewa, marah, apa samua. Deng, karena kita nyanda mampu meluapkan pa dia, jadi kita bagi di status, baru kita lebih suka. Dia takut kenapa, eh? Takut kenapa? Dia nda mendapatkan tiket pulang. Iya. Aduh, nggak tahu, eh. Kita tahu. Tukul ini. Aduh. Oh, iya. Serius. Kejadian-kejadian itu yang pernah ngoni lewati itu ada pe itu, apa? Tapi itu bikin rindu pa dia. Bikin rindu. Oh, oke. Rindu. Nah, sama deng kemarin, contoh kacil jo. Kita pe baju ada bagus-bagus di tampa cuci, apa, di tampa baju kotor. Dia cuci. Dia cuci, dia jemur. Ujan jatong. Ujan jatong, kita angka karena kita tahu dia yang cuci itu baju. Ah, itu salah satu depe alasan dia belajar bertanggung jawab. Dia yang cuci, dia yang angka. Biarlah itu ujan. Weh, bukan begitu. Maksudnya? Setidaknya dia so cuci, dia mau ngana tahu diri angka ke sana. Ih, tidak boleh begitu, Andi. Belajar bertanggung jawab. Kita deng ade-ade begitu, Andi. Kita mau kasih latih dorang itu bagaimana cara bertanggung jawab. Tidak percaya. Kuat ini, weh, kuat ini. Kuat. Ah, asli dia yang cuci kita pe baju. Dia yang spul. Pulang kita. Dia yang spul, dia yang jemur. Ujan jatong, kita nimbole angka itu. Oh, karena depe ini tanggung jawab, dia yang mulai, dia yang mulai. Dia ambil dari tampa kotor, dia cuci, dia bilas, dia jemur, ya harus dia yang angka. Masa kita yang angka? Masuk akal juga itu, Nyot. Nah, bagaimana itu, Sob? Iya, masuk akal. Ada. Walaupun akal tidak terima, ya. Saya lebih baju, Nyot, nggak terima gitu. Sama deng RS. Ini RS so setengah kurang sedikit begini di RS. Kong orang pe RS itu, dia kasih salahkan pa kita, "Eh, ngana isi itu, habis ngana minum." Dia minum itu, kan. Dia dapat torang di titik-titik akhir. Iya, di akhir. Iya. Pas torang lagi butuh, kong dia ada yang kalar. Jadi memang ngoni pe baku sedu ini, olo, ya. Ih, kok baku sedu itu? Ngoni pe baku. Tidak tahan. Ya, ilah. Apa ya, kalau orang bilang, kalau orang lain mungkin tidak tahan, Am. Iya. Asli. Iya, betul. Ngoni tahan ngoni, eh. Nah. Memang. Makanya torang baku sedu ada step by step. Oh, dari yang lomba dulu, normal, baru di hard. Oke, oke. Kalau ini sudah, aduh. Kalau so menyesuaikan hati, expert ini, expert. Expert, expert, eh. Wih, itu game atau baku sedu, Pak? Parah, asli. Torang kalau macam tapisah, ya saling merindukan. Oh, oke. Serius. Betul. Jadi macam kalau kita cuma deng Andi, nda ada orang ini, nda ada yang bamasa, ya kita rindu skali pa dia. Maksudnya. Boleh minum suka luar lagi. Maksudnya, torang cuma torang dua baku haga. Tiba-tiba, ya, langsung hubungi, pikiran, ya? Iya, bawah sadar langsung tapikir pa Nyonyo, "Ih, kita rindu pa Nyonyo." Kalau sanang? Apa? Pasti kita rindu pa ngoni. Nyanda, kalau rupa torang dua sanang-sanang ada nyanda. Oh. Kita yang inga pa ngana, Nyonyo. Iya. Iya. Nah, bukan kita lupa pa Nyonyo. Kita tidak mau mengganggu depe kesenangan juga. Karena kita lihat, kita sebelum kita mau bersenang-senang, kita lihat teman-teman dulu, oh, dorang ada senang-senang. Nda. Kita terus terang, kalau kita mau nongkrong, mau makan-makan hal-hal yang enak, nda pernah kita akan mau story di sosial media. Ketika kita pe teman-teman lagi sementara kerja atau apa, itu, ya, mungkin itu posisi lebih positif bagi kita pe hidup itu, so. Betul. Iya, betul. Mar asli, asli, asli. Itu, ya, itu de nilai plus. Gitu, nilai plus. Oke. Ih, kita puji diri sendiri, anjir. Tidak apa. Pembelaan. Masa kita pembelaan. Iya, kita mengklarifikasi karena dari tadi dorang jaga ini, kita macam sama deng dajal sekali, kasihan. Karena anak lo penasaran. Story. Sebetulnya nomor apa? Nggak tahu dulu jurus, toh. Betul, Ustaz. Udah. Kan torang S2B tuh. Sama-sama. Kan dia malas banget. Kita yang dekat, ya, betul. Kan yang paling dekat di situ. Mau balik lewat lagi, kita cabut kabel. Oke, torang kembali ke ini, ya. Topik, topik. Topik. Aduh, dari tadi topik ini macam, aduh. Untuk gimbal lah. Tadi, oke, putus itu bahaya, roasting potato cola. Jadi, torang so luapkan dulu, sakit hati dah. Ih, sakit hati, kan? Sudah, ya, so enak, ya, so. Manusiawi lah, sakit hati, tapi gampang hilang. Oke. Oke. Yang angkat tangan kana di mata, kan begitu, begitu. Ya, beruntung ya, sahabat pojok, dorang tiga ini, biar waktu sedu bagimana, tetap tidak dendam. Cuma ada kita pe Saip yang dia bilang tidak pandendam kita. Cuma pang bainga. Ente Nyot begitu, lo? Tidak pandendam, cuma pang bainga, ya. Pang bainga. Berarti mau nanti, ya. Mau nanti, awas. Tapi inga-inga itu cuma inga, cuma sebatas inga, nyanda sampe deng mo balas apa, nyanda. Iya, iya. Nyanda mampu. Iya. Nyanda mampu. Oke. Kembali ke topik untuk yang gimbal itu. Nah, torang lanjutkan depe harga gimbal lah, depe ente pe usaha itu yang tentang gimbal. Kira-kira usaha itu so di se-Sulawesi ini kan One Love. Pernah tidak ada yang dari luar Sulawesi datang berkunjung atau bahkan yang dari luar negeri? Ah, kalau dari luar negeri sudah ada satu gimbal. Ih, keren. Ah, dari Cina. Cina. Dan dia datang itu nintau bahasa Inggris. Jadi torang selama proses pembuatan rambut gimbal dia punya itu pake bahasa isyarat. Hai. Oh, oke. Yang torang tahu cuma sese, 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 sese. Asli. Begitu. Kalau itu untuk luar negeri ya, kalau luar negeri. Kalau dari luar Sulawesi? Ah, luar Sulawesi lebih banyak. Dari Makassar, dari Jawa. Bahkan baru-baru kita posting di TikTok, itu dari jauh-jauh dari Jakarta, DJ. Dia banyak sekali pilihan tempat babikin rambut box braid, gimbal itu di Jakarta, di Jawa, di Pulau Jawa lah. Yang dekat dia mo jangkau. Cuman kita tanya kenapa depe alasan mo suka ka One Love, dia lebih suka depe hasil yang torang kase pa customer. Ini kita bukan angka apa, ini customer pe apa ya? Jadi, penjelasan langsung. Ngoni lebih mengutamakan kualitas, makanya itu yang dikejar oleh orang, ya. Itu, itu, itu. Ya. Kalau paket-paket Lydia itu, itu sesuai ukuran rambut? Iya, untuk sesuai ukuran rambut dengan model apa, rambut gimbal. Kalau yang paling murah itu sekitar berapa? 450. Dan kalau yang paling mahal, 1.500.000. 1.500.000, ya. 1.500.000. Itu sudah paket memang pasang? Iya, semua. Sudah semua itu. Bisa berapa hari itu kalau misalnya untuk satu kepala misalnya? Kalau torang juga sekarang alhamdulillah so produksi jarum gimbal sandiri. Jadi torang so tidak pake lagi produk dari Cina, dari mana. Jadi torang produksi jarum gimbal sandiri yang memudahkan torang babikin rambut gimbal itu hanya butuh waktu 7 jam untuk full kepala. Biasanya kalau pake jarum normal itu bisa sampe 1 hari, 1 hari 1 malam. Gitu. Cuma kalau torang di One Love, cuma cukup dengan makan waktu 7 jam. 7 jam, ya? 7 jam so bisa full kepala itu. Memang dalam jumlah yang banyak itu? Ah, full kepala. Nah, sama dengan kita begini. Biar yang samping-samping juga? Kalau itu cuma 3 jam. Oh. Hanya mohawk itu, yang undercut itu hanya 3 jam. Oh, oke. Dan ini juga bukan cuma memang di One Love, di One Love maksudnya yang buat gimbal atau ada usaha lain? Kalau usaha tiga-tiga lain, ini, tiga-tiga ada ini lain ya? Juga. Ya, selain bagimbal. Kalau Andi? Thrift, thrift. Thrift ya? Ya, thrift. Oh, Nyot? Kalau kita usaha bikin susah orang. Nah, yang Belum ada usaha sih kita, cuman masih pekerja lepas. Iya, pekerja lepas, pamasak sana sini, bergaul sana sini di Vespa, jual beli Vespa. Jual beli Vespa secara online. Oh, ente jadi pemakelar? Iyo, makelar. Aborsi. Ih, maksudnya, Ngajar. Ada tuh, ada. Dasar. Ada tuh. Oh, jangan. Nah, maksudnya kalau dia mau, kasih nomor WA di bawah. Iya, nomor WA di bawah. Teman-teman yang butuh. Di mana misalnya banyak depe keahlian, boleh bagale kubur. Maksudnya torang pe keahlian, dah. Maksudnya, torang bisa jelaskan itu jo. Torang dulu pernah profesi seperti itu. Badekor pesta bisa, WO bisa torang, torang WO bisa. Dari tadi, seolah-olah kita pe wale apa, dari tadi malah ada tahu terus itu dulu di. Sampe ada tawarkan itu gali kubur itu. Asli. Oh, ente jaga ini, oh, gas dulu ya? Bisa, bisa. Berapa meter? 10? 10 meter dia? Tergantung. Boleh. Oh, tergantung permintaan pelanggan. Iya. Orang mati yang minta, sebelum mati kan dorang bisa pesan-pesan dulu, toh. Request duluan, toh. Request. Kalau ente tuh, kalau ada pekerjaan lain selain, aktivitas lain maksudnya? Aktivitas lain, ya kita cuma paling main YouTube, paling kita pe YouTube, apa, tutorial-tutorial, baru manyanyi-manyanyi, sering manggung juga. Oh, jadi ngoni ana band? Ah, kita juga sekaligus ana band, jarang pulang. Band. Band jarang pulang, ya? Jarang pulang. Cenderung ke reggae. Reggae, ya? Reggae. Oh, oke. Itu salah pojok. Dorang pe ini lebih ke reggae, tapi bukan berarti yang gimbal juga ini, gimbal-gimbal seperti dorang ini tidak suka genre musik yang lain. Itu salah satunya. Apa? Gimbal cuma sekedar style. Gimbal nggak selalu reggae. Reggae itu di hati, ya. Bagaimana, ya? Sadap sekali, ya. Sadap. Kita udah mau kutip. Memang kena itu. Kena itu. Sampai di belakang, ya. Iya. Mau kita kutip pa Andi Olo itu sebenarnya. Oh. Kita kutip pa dia. Oh, iya. Oke, terima kasih Tukul, Nyot, Andi, mau berbagi tentang gimbal, terus baroasting pa Tukul Andi. Iyo. Kalau ada yang mau bagimbal, mumpung beliau Tukul ada di Gorontalo. Oh, oke, sip. Yoi, nanti torang mo, kalaupun memang tidak mo, Te Tukul tidak sempat ada di Gorontalo, nanti ada, cabang Gorontalo. Oh, ada One Love cabang Gorontalo. Sementara garap, torang mo bikin One Love. Oh, berarti aman ngoni, aman ngoni. Nanti kalau suka mo tamu berbagi atau suka mo tanya-tanya, silakan komentar di kolom komentar dan ada giveaway ngana? Giveaway. Itu rambut. Giveaway. Teman-teman di rumah yang bisa tebak kita pe jumlah rambut, kita untuk pemenang pertama ya, yang pertama jawab di kolom komentar, kita kasih pulsa 100 ribu. Oh. Oke. Jawabnya dengan pulsa. Cuma yang jawab. Oh, jangan. Penonton di rumah, penonton di rumah. Ini giveaway dari One Love Creativity, ya. Oh, boleh pakai One Love. Pakai akun lain. Target sekali. Akun fake boleh. Canggih, men. Atau One Love sudah ada official Instagram? Ada, ada, ada. Oh, oke, One Love Creativity. Yoi. Oh ya, nanti torang lihat saja di sini ya. Iya. Di sini. Oh, iya. Ini kan namanya itu. Kenapa ya di sini, Nyot? Ya. Oke, ada kata-kata terakhir, Tukul, ente untuk teman-teman. Oke, jadi kalau dari mau tentang gimbal ini, karena beberapa teman-teman ada yang kurang pede sih dengan gimbal di dorang, harus bahadang ini hinaan, cercaan. Ente pe tips bagaimana kira-kira? Oke, buat teman-teman dreadlock di mana pun berada, jangan pernah canggung, jangan pernah ngoni berkecil hati ketika ngoni berpenampilan rambut gimbal. Karena torang-torang yang gimbal itu, satu kata buat teman-teman semua, satu kalimat buat teman-teman semua, torang yang gimbal bertuhan tak bertuan. Oke, peace. Ih, iya, oke, oke. Jadi arti apa? Jadi, torang itu apa pun yang teman-teman mo bilang, orang-orang mo bilang pa torang, torang tetap percaya Tuhan, torang tidak pernah mo dengar apa pun omongan-omongan orang di luar sana. Oke? Iya. Good quotes. Ente, Nyot, ada pesan-pesan untuk sahabat pojok? Oh, pesan-pesan untuk sahabat pojok. Semoga teman-teman yang nonton podcast ini diberikan kesehatan. Sana kamera, sana kamera. Diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang berlimpah, kecukupan. Amin. Dan semoga torang yang di sini ini Wait, tunggu dulu. sama. Sama yang doa arwah ini. Begini gitu. Maksudnya, refleks ya. Ah, iya, kita kalau tidak sadar so bagini apa? Terus lupa camat. Nggak maksud. Ya, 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 lanjut, lanjut. Bahagia dengan apa yang torang bikin. Toh, jangan pusing dengan apa kata omongan orang-orang. Omongan orang anjang. Rocky Gerung. Jadi, jangan lupa bahagia. Nah. Ya, oke. Andi? Oke. Kedua lo, Andi. Kalau dari kita, tetap pede. Jadi diri sendiri. Mo bagimbal, mo nyanda, tetap percaya diri. Iya. Nah, itu tadi sharing teman-teman yang pernah gimbal dan bahkan yang sampai sekarang bertahan untuk gimbal, bahkan ada usaha lagi, usaha untuk gimbal. Nah, semoga usaha mereka lancar, amin. Dan untuk teman-teman yang mau, sahabat pojok yang mau bagimbal, nanti silakan cek di One Love, One Love Official. Silakan dihubungi di Instagram dorang. Dan sekali lagi terima kasih untuk ngoni tiga so pasiar kamar di sini. Siap. Belum apa ini tidak apa-apa, paling cuman baku bully satu sama lain ini, Pak. Dan saya Upik di pojok ruang undur diri. Oke? Yuk.